Voy a hacerme un tatuaje. Ho dius de veritat? Què dius ara? Ho trobo una bestiesa. Sí, en el pueblo los hacen divinos. És molt agosserat. Es que yo soy atrevida. Quan siguis vella et quedarà tot arrugat. Me falta mucho para ser vieja. On te'l faràs? En el brazo. Al braç? El braç es veu molt. Es lo que quiero. Que se vea. Ai, Blanca, no m'agrada gens. Quin horror! Chicas, ya estoy aquí. A veure el disbarat que has fet. A veure... Uau! Voilà. T'han fet mal? ¿Os gusta? Hasta arriba de todo. Quina barbaritat. És bonic, però sembles una... Es una trampa. Un traspantojo. Es una media.